Rääkida juba. Juil, Anu. Anu, eelne mäng siis. No vastane oli lihtsalt parem, et oli blokis kõrgeval, oli rünnakul kõrgeval. Serviga saime veid suruda küll, aga no sidemängija tegi neil head tööd, et tõstis pallid ikka ette, et ei saad nagu väga midagi. Aga no lihtsalt taseme vahe, ma arvan, et me ise mängisime oma taseme välja, et sellise võistkonna vastu oli nagu väga hea. Anu oliks kõik sõlen ära. Ja vastan oli kõrgemal, vastas olid maailmaklassi mängijad. Ise jäin ma suhteliselt rahule ja kolmas game võltuke läks nagu käest ära, aga muidu oli ka täitsa normaal. Nüüd on edasi. No eilsest mängust nii palju, et oli kartused olid kindlasti palju suuremad, kui asi väärt oli. Vastas oli ikkagi maailma eliitklassi võistkond. Tegelikult 21 punkti esimeses skeemis ja 18 punkti teises skeemis, et täitsa kohati võrdne võrdsega sai mängida, aga loomulikult vastase löögi kõrgus, blokki kõrgus, palli käsitsuse oskus, samas selline kokkuvõtmise oskus, kui ikkagi oli vaja asi ära teha, maha lüüa, ükskõik mis elementis, see oli klass kõrgemal, aga äbeneda pole kohe mitte midagi ja ma arvan, et see on läbi aegade kõige tugevam võistkond, kelle vastu üldse Eesti rahvusest võrdpallurid on saanud mängida, et meil oli see au ja häbi ei ole vaja mitte mingil juhul tunda, et võitlesime ja ka saime teistelt võistkondadelt publikult kiita ja aplausi.